Hello guys, norong no tini muilok sarao bahai ke sar tai miski runai omono phunungnai uilano sung muilok sarano gurinai hakor khurui mananai hakor no charidik guriui khurpai namani yagulo miski kran rofo rofo ongsokjak nainai sabului nai mix khlainai gura gura khe muilok ni yaphang gurinai rudi o hakor khurjak guriunai miski rofo rofo no ksap ke sabuluinai bebak jagano pisari rui rudi miski norok nakhe 6-7 mas eba 1 boshor kacham omohai miski nainadi obhai miski ha chasokjak hingke mui kuthungni bangoinai belai kheno chao miski guri rupaimani yagulo vitamin sar DAP mix khaijak muilok charani 1 foot kachalke guri rudi yaphango ta rudi yaphango nanglangke yaphang yarung nosto ongoi thangai mano aboni bangoi 1 foot kachalke sar no rudi sar bai miski rupaimani yagulo a side ni hati samanno gura gura khe obo a miski bai sar no khoboloi rudi miski bai sar kosogoi thangya tui jut khe chapainai hanori rudi wansa kokbai hino chapan sar ihaike sar no chapai rumanno tar mane sar bai miski no jut khe chapainai ri rumanno no chapan sar o chapan sar ni action sobse kaham tamoni hinba watui baibo kosogoi thangya ange satongbo direct o saro nangya ha bisingo bo tos ongoi tongnai o tos no muilok chara aste aste ke soinanai muilok chara daktoi no growth ongnai aboni bangoi chapan sar ni benefit sobse kaham best ongbo chapan sar khlai rumakhe khapang lukusung no khak khasang ni hamjangma yafarinai norong no belai belai khen hambai।